যতন লামসুগো দা সিক্রেট লাইভ দেরি চ্যানেল जों दिनै अ भिडिअनि बिसंदै दुइटा टपिकनि कौनो नरगबाय शेयर खालामनानै थाङै दङ पुलिया नम्बर 1 गे मनाय सानजना सा खायमेमने तो जतन साइमनो हेदबा अबनो तिनो खरगनि वानचारक साकबाय थांगै ekono Hazar rangya फारिरिखा आ जागाव गोबां मा लुकरंनो कमेन्ट काहाम खालायलेखियाते गोबां मानो कमेन्ट काहाम खाय सिलायै सालायै तंलायमाबो नुखा याबा आरनि बिसिंगो कयेकटा कमेन्ट हामियाबो दंगोसों जत कमेन्ट चेक खायनामानि यागलो नुखा अबनो तिनो जों दिनै काहामके सुक्रुबै साइ खनालाय tei bujlainai tei number 2 point ke bukuri mita video khai tam sabaikha tei sa reply phaikha tam saka abono tino o video no full nai joto details kaham ke bujinai tei sawai manna bagai paidi sing pula number 1 ke manai sanjana ni kongno pula sing saimalaina manai sanjana no tabuk kabang mano sa khaimyang mana nugai sini tipra sa lukuro kha ganang maya ganang rok tongman jaya aro joto jagano area wono guru lai choba chu sanlai mani sing social media ni bising nukha tei abo belekno kaham nongka sini manai sanjana ni bagaita manai belekno help naita rang sugyangi tongmani tag mota modi kalaikha bini munggai sing ta kabangmano nugo sini tipra sarok aro kereng jaga thangai aro 10 aro 20 obaike thumlai tongmani abono nugais khorokni wansarok bo ekono Hazar rang obaike da thumui tuka bahai borok kene dari kable sungbo saimenya tobake borok ekono Hazar rikha bini bumano norok nugui nama kana video Keba jagawo sini tiprasa luguro baksa ke jatre jako khaim salai tongmo nukha chalak tatalchi abo tiprasa rok bai kaham jagna bagai obai ke aplayo obai ke jatre Kok Sitra salai tongmani nukha mane ke ya farmani to kaham nongka sini manai san bagai asuk bai to khamya tongya asuk bai no borok no kaham nei ekta ke borok ni dofa bai no nukung khai kaje gai thanani okok baya mane ke bokha tongai akoni khairok jagai no borok thangai ya farkana nei singe wanchugo aro kono hamya sajaknai ni kok krei sini motebo hinke boro ya farka abo belakeno kaham nongkha asuk bai no jeng buni dofa bai kaijaknani buni dofa no hamjaknani borok bai tongsine amti ko yeble hediba borok tini ya fari pheke kono Hazara kaham jengna bagi der phekena ba mane ke joto no chuba layo bong borok no sangma ro hediba abai ke no chuba lai hinke chuba jagai thangota nge bini kicha ngese abo sini manai sandana bagi kaham nai nge paris bukhuri mitani ko kisa sai khnarwana bo short dress somana tei kabang ma lukono hamya salai mani thagya nukjagai tongo tei comment hamya khajangna tei bobo bar asikeno bini Facebook page of pai reply ripayo thagya ngangge bono sanamu chungo tongchiton jomnai ba jomuni tongchiton bono sangkuno ta salai sidi hamirok ta salai sidi je jago bini logi song bini chelase support khai dongon ge sangkai tam sajene bahai diba jomnai ba jom tongchiton ta salai sidi abo sabo hamya sararek bararek se oba hejing tongchiu mane ke besipano sadi nga kare abo thak mugre sini tibrasa no mungdu nam drop unda sebo aprong na hen bat khedi dibono tauk sai tongo norok ta nani video no nai je ke ta ne ano follow khai ta nai di obo hai omok somokok sai dong ge yaba sin tibrasa nai man hinge omdi just ta somdi amdirok somdi belekna hamya saya mane ke baksa wat hamya use tibo video sunabo hediba ganke wabno ti joli jagise bini buku bai thangbo wat hamya buibe hinjabo ni jebo se sak khuoi be wat hamya use khai kok sai tongsu manike bui hin honai hinmani ta boto sayung sang ni kong saya manike buini bui obo hai ta wat no use khai dong dabo obai ke video obai ke kok sai dong ham narok o video no nugya khungge bini Facebook page cho nai di thangai hingai narok o video no nugya khung bini jaga ta nei no delete no khairo kan ge narok o video comment khai di manike ang narok ma o video rongna bagai chesta khenta